bughangwa. Engoma edhivuga mbeera nga dholeka obuwangwa bwa Busoga olunaku olwaleero. Ali kuba nga ate atandikiraku okuba nga Isebantu akuba wano olunaku olwaleero. Bwendi muno mu ngoma dhino mulimu engoma eyebeeta mwene mwalimu mwawa engoma yebeeta eya ndimu. Dali kuba nga atandikira okuba nga ate akuba wano olunaku olwaleero. Era mbeera nga mu kalomero ak'obuwangwa n'enono bw'atuuka wano engoma dhino asooka kuba nga ate adhikuba mala ate twabona ekindi ekiraku. Mbeera kwali kuba nga atandikira lata Isebantu okuba nga akuba engoma dhe dhino olunaku olwaleero. Kalomero akalaga obuwangwa n'enono dha Busoga wano olunaku olwaleero. Nga tubone ekijja mu maiso muteekateeka ng'oti neeno olunaku olwaleero wano ku mukolo guno ogw'amateekera Bakyabazinga ag'omukozi ogw'eikumi wano Bukungu Primary School. Ate era atyo baba ali kutambula okuba nga ate nawulo enedda atekera okuba nga ate akuba era bw'adikuba mala yama yaja okwikala wali muntu ikono lye nga okuba nga ate akuba engoma dhino nakuba nga ate paya mukulu omukulu Haruna Obugoma tuwaye mukatukobere kukuku ku mukuzi guno kyandawulo ki mu ngoma nene baba kyabaze nga taja okuba nga ate akuba wano olunaku olwaleero. Tuli wano omukozi guno ogw'amatikkira g'omukozi ogw'eikumi mukulu wa Haruna niwe okulembera ttiimu ekuba engoma dhino edha baba kyabaze nga dakuba. Kyandawulo kikulu baba kyabaze kyaja okuba nga akola amatikkira gano ag'omukozi ogw'eikumi mu ngoma edho. Tugenda okwebaza abakagwa abali tubona n'okwebaza abantu b'e Budiope abatwaniriza mu isanyu ery'eiswiso. Omukolo guno gwa kitiibwa inho era okuba kwaffe wano e Budiope kwa byafaayo kubanga n'omukuzi ogusoose bukyanga baba tuleetera inaife okwidha ghano e Budiope. Engoma dhino dhetukuba ni dheene mukolo, oyinza okuba oti n'omutima oba n'entunnunsi edh'omukolo guno, kubanga engoma dhino dhetukuba ghano nga dhino mwene mwalimu nedhaniriza Busoga nedhiramusa kwegamba Kyabazinga bw'aba nga yakatuuka okulamusa Obusoga aidha yakuba engoma dhino era adhikuba nga dhogera ebigambo mwene mwalimu mwene mwalimu era kubaaku n'ebijiiraku ebirungo abantu bye baidha okubona. Ndowooza batera okubona enswa nga dhiguluka ghangulu. Enswa edho dhitegeeza nti ekiswa kirimu na mu nswa, kubanga ekiswa bwe kiba kyafaamu kiba tikikaali kiswa, kiba kyafaamu. Aye ako kabonero akalaga nti Kyabazinga alimu, Obusoga bulamu, Obusoga bulaavu. Mpegaano yamala okwetoloola ng'ebigwala bibaire bimwerekeireku. Ebigwala bikola ng'abasirikale abamukiriyalingira engira. Amala yaja yakuba engoma ensembayo ye beeta Naizungwe. Ogugoma ogwo gubbede inho. Engoma eyo Naizungwe neyaniriza baba iseife ng'ajiire mu lutabaalo. Bw'aba ali ni gh'ajiire oba akyaire oba afuliimwe mu lubiri oba ajiire okusaka menaira, engoma eyo nekobera Abasoga nti baba ise. Era bw'owulira ebigambo byaku babikoba bati ndimu, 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 ekitegeeza nti alimu aize amaze okusaka. Ni kwawa baba. Ekyo ekitegeeza mufunze engoma dheni baba akuba ngoma imeka? Baba akuba engoma ibiri, akuba engoma ya mwene mwalimu neyasookeraku, yakuba n'engoma esembayo eya Naizungwe, era eyo nesembayo ng'aja kutyama. Baba aba nga tadikubye omukolo guno tigubaawo. Omukolo guba tigutuukirire kubanga engoma n'akamu ku kamu akasinga okuba akakulu ak'obughangwa bwaife. Era mpegaano saawa eno mu bughangwa bwa Busoga Kyabazinga tasobola kwidha, n'asobola kuba nti ali mu bantu mukolo nga guno ogw'amatikkira ng'akalombolombo ako tikatuukirizibwa. Buli obumu ku bulombolombo obuteekwa okutuukirizibwa kubanga bwasiimibwa Iseife, bwasiimibwa institution y'Obwakyabazinga okubaagho. Yes, n'olwekyo bukulu inho, bukulu inho. Era kyova obona titwikiriza muntu kutuukagho. Buliku emisoso mingi egibijiiraku, aye ebindi tusobola kubyogera byenda byayogera minisita w'ebyobughangwa. Aye nga biriku emisoso mingi inho egigiraku. So kalombolombo kakulu inho inho inho. Iwe obona ni bwebaka okuba mubala gwa buso, omubala gwa, gwa kika okozesa ngoma. Ni okuba nga ghaligho obulabe era mubala gwa ngoma. Ni okuba kweta abantu bidhakola mirimo era ngoma. N'olwekyo kyabazinga okulamusa Abasoga ni ghamala okuba engoma eyo n'agolola n'atayogera, aba amaze okulamusa Abasoga nti ndigho, ndi mulamu, Obusoga bulayi. Era engoma edho dhiba 11 edhisimbo edhitegeeza amasaza 11 aga Busoga agakola Obwakyabazinga. Era akuba engoma ebaamu ghagati, eno eba itaanu n'eno yaaba itaanu, ey'omukaaga eyo ghagati eyo yaakuba. Naagho agho baaba. Kyabazinga ni bw'aba nga atuuse wano n'akuba engoma dhino n'alatyama mu tenti mule n'agolola, omukolo guba guwaire. Kwegamba singa abagho embeera nti tasoboire kwogera, abantu tibasobola kuba nti tituboine Kyabazinga. Baba bamuboine era mulamu era abalamwisa. Kuba ako n'akabonero akakulu nti akabonero kano kakulamusa Busoga. Nolwekyo bw'aba nga ali kulamusa Busoga n'akuba engoma dhino, aba amaze okulamusa Busoga. Bino ebigambo bikoba kwa kwongerezaaku nti Abasoga bange, abantu bange, my subjects muli balamu, Kibumba ye bali kubankuumira. Aye nga akabonero kaba kamaze okutuukirira. Omulangira Yosiya ni Presidency abo n'abalijoba okusala keeki. Aye nga baba bwa ze aba group Heart for the Hearts of Uganda Katwebaze mukulu Mbiira Eric Mugabi ku Katete ni Dawson Byaba Alimas mwebale inho olw'amakula gemuwaire ni maama. Jaji batema emiti tweyanziza. Basebo ni banyabo, Baba alisimba omuti aba Crested Crane Hotel yabasaba musembere wano abantu abo nga benkobye nabalijja okuba okusala keeki. Baba ise bantu Kyabazinga ni mama Right Honorable Rebecca Alitwala Kadaga, Minister Mire Babalanda n'Omulangira Yosia Nadiope. Abasoga baba ali kwira era bwaira alituukira weene wano keefi. Nawaawo.